Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 4 tarík, 6 mac, 2024. Aijja mongolbar, asóror fore Zamturir ekultú RSUr gunda ókkole eçé Hakim Farar 18 lombor uzu hamala gorí dé, bade ekkán soya. E maiyafuain, gurafuain beggún zotó ózaiye, tará dái ói. Eçé háli barus loi, ene háli barus fúçai fúçai, háli guli hodún dahái dahái dóñr guri ore maincór hoilla báñgi félai dé. Mane dóitto aiyé dé dinot duní cót dhañthi goittó aiccé dé RSUr fuain dé Zamtulittú. Onora sóna eçé bura buri zotó gurafuain, maiyafuain zotó beggún neli aiccé, tará dái ói. Eçé zotó beggún neli aiccé, tará dái ói, eçé giya gorí no farer. Háli guli dahái dahái maincór hoilla báñgi félai dé, eçé dinot duní cót dhañthi goittó aiccé dé Zamtulittú. Onora sóna bade ekkán. Eba dekkún soya, soya, Zamtoli daiyóre goli táki fari, tará Zamtoli mazé tará zaga de. Zamtolla maincé tará zaga de, tará dinotore Zamtolire táke. Aijja nam ki óile eçé aiyóre hamla goittó aiyé de, eba dekkún soya. Eçé zodi gura bura beggún no nelito, tará aiyóre bolla fel manúic beggún mari felaito, tará eçé dinot duijja manúic hári bolla aiyé de, dowa dama ostro loiyóre eçé manúic hári bolla aiyé de dinot duijja. Onora beggún soya. Oye bazi ókkol manúic ó zaiyóre tará bol no fadar. Dinot duijja golor gaze Zamtoli bái aiyóre RSUr fuain dinot duijja aiyóre dhañthi goittó aiccé de manúic maittó aiyé de, onora soya bazi ókkol dukka dua goijjó beggúne. Dinot duijja zulum goittó aiyé de, goto raite rait bór aiccé, aijja raite, aijja dinor mazé goittó aiccé de abbar hailla raite rait bór gorí bade. Hakim Farar Rofikka, Rofikka, Rocid Ahmeddar fua Rofikka, Bormar Hawar Bilor, eçé Itirit táke. Rofikka hoó de íte dhahai dhahai aner de Zamtolir Inus Mazi, héc bollokor Inus Mazi, RSUr komandar, dhahaiti diyo. Ar uggwá Hásoinna, Zamtolir Hásoinna. Rofikka, Hároinna, Inus Mazi, Háson, Háson hoó de íba ek lombor kathá sutiyar fua, sutiya íba. Ei to sutiya, Murad golor goidé hánkir fuain raite óile eçé maincór hañsa hañsa gúre. Sudanir fuain de zeçé lot fai eçé matá harai di féla, hálar fua hála indóre. Hánkir fuain de mari féla. Hakim Fara, 14 nombor kempor, Itirir bollokor, tin RSUr fuainde dhahathi goittó aiccé de, gulla fuçar de eçé soya. Eçé aiyóre, Hakim Fara ai dhahathi goittó aiccé de, RSUr fuainde, pablik ó zaiyóre dar goi de. Beggún RSUr fuain eçé ai dhahathi gorédde, dhahathi gorédde, Zamtoli bái, Zamtoli aic bollokor beggún RSU. Eçé ai fulicor fuain dhahathi goittó aiccé de, eçé ai tukair fuain dhahathi gorédde. Itar to kessú nai, eggúa barus asé de íba fuçai de.